يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، bann frer, bann ser, an premie lie, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki li pe donn nou lokazion pou nou prepar nou, pou nou prepar nou pou sa Ramadan ki pe vini la. Petet, nou pa konn dan takdir, ki se dernie Ramadan ki nou pou gagn lokazion pou met an pratik, e kapav li deza dernie Ramadan ki nou met an pratik lane pase. Parski ant zordi ziska Ramadan, ena 30 zour. E dan 30 zour, enn dimoun, boukou kiksoz kapav arive. Dan 30 zour, enn dimoun ki li konsian, ekout sa bien, bann frer, bann ser, enn dimoun ki konsian Koran, li konsian realite ki ena dan Koran, sa 30 zour la, boukou kiksoz kapav arive. Esey imazine ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kan lapli ti pe tonbe, lapli pa ankor tonbe plito, kan letan inn niaze, inn vinn nwar, savedir niaz ranpli, li ti pe marse, ale, vini vit vit. Kifer? Nou deza site kifer sa. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe, so figir ti pe trakase, e li ti pe expre, li ti pe montre sa traka la, expres sa traka la, par ale vini vit vit. Kan Aisha demann li kifer, ki li ti pe dir? Li dir li pe per ki عذاب سلط على أمتي. Mo pe gagn traka, atansion, se enn pinision ki pe vini ladan, ki Allah pou donn sa mo kominote. Kan sa? Konbien bann ane sa? Sa kiksoz la, konbien bann ane gagn? 1440 bann ane. Aster la, nou apre 1440 bann ane. E kot bann rezon ki Allah inn mansione dan Koran, ki linn detrir bann kominote presedan, li reyini dan nou lepok, enn sel plas. Kone ki vedir sa? Savedir laba ti ena Lut alayhi salam, answit ti ena Shuaib, ti ena Hud alayhi salam, ti ena Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan li ti ena Isa alayhi salam, avan li ti ena Musa alayhi salam, avan li ti ena Daoud, ti ena Sulaiman, sa bann anbiya alayhimus salam ki mansione dan Koran, ki Allah inn detrir zot kominote pou bann rezon spesifik, sa bann rezon la, an se moman, li reyini dan nou plas, anmemtan. Bann rezon ki ti sak lepok, isi li reyini dan enn sel lepok avek enn volim ki pli gran tou. Alor, ki kiksoz ki fer enn momin ki li konn Koran, enn momin ki konn Koran, li santi koumadir, be 30 zour la, be wi, Ramzan pou vini, mo pe prepar mo gato, mo pe ranpli mo frizer avek mo Half Moon, avek mo samousa, avek mo pate. Parski ena Ramzan pe vini. Enn mizilman, li viv ant sa milie, ant sa milie ki anmemtan li prepare pou Ramadan. Mo pe dir prepare kote spiritiel, kote konesans e kote manze, pena problem, Lislam pa anpese. Anmemtan avek sa konsians ki ninport ki ler, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav trap nou par bann rezon ki existe, ki sisit, ki rezilte dan destriksion. Right? Alor, se pou sa ki nou desid pou met sa leson la so nom, Mo dernie Ramadan. Dan premie sesion, nou finn explik mo dernie Ramadan, nou finn explik linportans konesans, nou explik lakreasion, kalite de bann kreasion, kifer Allah inn kre nou, ki sime amenn nou ver nou maksad, nou haya, e answit kisannla ki ansegn nou, kisannla ki nou model, kisannla ki nou profeser, kisannla ki nou imam, kisannla ki nou gid, ki amenn nou ver sa rezon de nou lexistans. Bann mizilman dan lemond, dan lemond, mo pa pe koz Moris, bien souvan bann frer, zot minimiz enn explikasion, Li, vi ki li santi li vize, li santi li vize, li krwar ki, koumadir, ki vinn fer explikasion la akoz li. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so tariqa, kan li ti pe trouv enn lemal pe tous sosiete, li pou vinn lor mimbar, li pa pou atann Jumma, li pou dir, "Wa ma bala aqwamun", ki pe ariv enn bann dimoun, pe koumans fer enn, de, trwa, kat. Savedir, seki pe asize li, selwi ki li kone ki li tom dan sa sitiasion ki Rasoul pe koze, li pran sa pou li, li al fer so tawba, li retourn ver Allah. Li pa vini dir, "Ya Rasoul Allah, ki arive, ya Rasoul, to vinn koumans koz mwa lor mimbar?" Nou bizin konpran. Nou pa kapav reazir avek stipidite. Nou'nn ariv dan 2022, bann frer. Mo fek gagn enn konversasion avek enn dimoun Angleter, tre aze, 73 an. Li dir mwa, li pa konpran ki dan 2022, pe bizin lager pou regle enn problem. Ki sa koze la, ki sa refleksion la? Savedir Larisi ek Ikrenien pe bizin lager, partou pe bizin lager pou regle bann problem dan 2022. Me ki pe, setadir, nou pa pe fer progre, imin pa pe fer progre. Kot li pa pe kapav regle enn problem, asize, met rezon, regle enn problem. E tousala ki fer? Parski at the end, lennmi prinsipal se Lislam e bann mizilman. Sem, sa se seki Koran pe dir. Dan deziem sesion, nou finn travay lor Roza Ramzan, li enn pilie, e ena kat pilie ki nou gagn lokazion pou met an pratik dan Ramadan, savedir roza, namaz, zakat avek shahada. Kat pilie. Mo'nn fini explik sa, e nou ti trouve kifer roza inn vinn obligatwar lor nou, bann frer, bann ser. Mo'nn fini avoy notes, bann frer ki pa ankor gagn notes e zot interese pou gagn notes, mo'nn remet papie la laba. Nek met zot nom ek zot nimero WhatsApp, zot pou resevwar notes 1 avek 2, avek zordi, se trwaziem sesion. Letan nou link nou leson avek semenn pase, zot pou trouve ena enn sertenn, zot kone kan enn dimoun li ekrir enn ese, oubien li ekrir enn tez, oubien li ekrir enn lartik, bizin enn zafer ki apel tasalsul al-afkar. Savedir ki bann lide ki pe propoze, li bizin bann lide ki soup e bann lide ki akseptab enn apre lot. Li rantre, bann lide la rantre enn apre lot. Si zot pou lir enn, bann leson la enn apre lot, zot pou trouve ki bann lide la, li link enn a lot. Alor, nou pe koumans nou leson azordi par sa hadith la, "Wa ma taqarraba ilayya shay'un, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtu ilayhi." Allah ki pe dir, pena okenn kiksoz ki Allah pli kontan ki so serviter servi pou rapros avek Allah ki bann kiksoz ki obligatwar. Savedir kiksoz ki obligatwar, samem kiksoz ki Allah pli kontan ki nou fer pou nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa kler? Tou dimoun? Komie kalite kiksoz obligatwar ena lor nou? Mo get enn kout la. Komie kalite kiksoz obligatwar ena? Ena de kalite kiksoz obligatwar. Obligatwar pou fer ek obligatwar pou ki zafer? Pou pa fer. De obligatwar. Obligatwar pou fer, se bann faraz. Obligatwar pou pa fer, se bann haram. Kler la? Ou sa pe gagn somey la, bann frer? Right. Alor, dan Ramadan, nou gagn lokazion pou met an pratik sa kat faraz la, savedir se le sel mwa de lane ki enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li rapros pli fasil avek Allah, parski Shaitan inn atase. Get Allah so travay, get Allah so karam, get Allah so zenerozite, get Allah so pitie ki li ena pou so bann serviter ki inn amenn iman lor li, li fer kat aksion ki rapros avek Allah vinn dan enn sel mwa. Anplis de sa, aster li atas Shaitan, li blok Shaitan, li atase, li donn fasilite bann dimoun ki feb, ki bann dimoun ki ena bann exkiz toultan, zot pena exkiz, Shaitan inn atase aster, aster pratike pou to kapav rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sa kler? Right. Kifer Ramzan inn vinn obligatwar lor nou? Kifer? Kifer roza Ramzan inn vinn obligatwar lor nou? Pou nou gagn taqwa. Dan ayat Koran la inn dir samem. Mo'nn explik le mekanism semenn pase. Kouma arive sa gagn taqwa kan gard roza? Kouma ki arive? Kouma gard roza, nek gagn taqwa? Enn dimoun sorti lor semin pandan 11 mwa, pandan 50 bann ane, li pa fer nanye. Kouma li koumans gard roza, li vinn muttaqi? Non. Kan li gard roza, se pou sa ki enn dimoun, li bizin koumans prepare. Dan Shaban, dan Rajab, li koumans gard inpe roza nafil pou li abitie so lekor a gard roza. Si li pa abitie gard roza, si li abitie gard roza, okontrer, nou bizin dir li pa tro ogmant roza nafil, pa tro ogmante, atansion ki roza nepli fer lefe lor twa. Konpran sa lefe negatif la, la? Enn dimoun telman li gard roza toulezour, mo zwenn enn frer merkredi dan leson Nour Islam, li dir mwa li'nn gard lemwa Rajab konplet. Parey kouma kan bann dimoun al fer Hajj. Letan li fini fer so Oumra obligatwar, li ena full lafors, li rod fer 10 Oumra toulezour. La, mo pa pe explik eski gagn drwa fer deziem Oumra ou sa pa gagn drwa. Sa enn lot masla la. Mo pe explik zot sa mindset de bann mizilman, kan pena konesans, li pe fatige, li anvi fer sink Oumra, sis Oumra, li pou al mont lor montagn, li pou al mont lor lakav, li pou al fer isi, li pou al laba. Letan inn koumans gagn boukou dimoun dan Makka, lafatig ogmante, li nek gagn malad kan ariv sink zour Hajj. Li pa le reste, li pa le res dan Mina. Li dir group la, "Ok, mo pou res la, mwa, ou bizin pey enn dam." E bay la nek dir, "Ou bizin pey enn dam." Li dir, "Wi, ok, mo pou peye, ki problem, mo ena kas." Ki fer? Parski li fini epwiz so lenerzi dan ler ek dan plas ki pa bizin, kan ariv le 6, kan ariv le 8 Zilhij, sa sis zour ki bizin fer Hajj la, li fini fatige, li malad. Mo pe dir zot, sa se enn kiksoz ki mo temwagne, 30 bann ane mo pe koze la, pa pe koz enn bann ane, 30 bann ane, par lord Allah mo dan Hajj, 30 bann ane. E aster sa bann group leader la, li pou li, enn dimoun dir li pou res dan lotel, pou li pli fasil li res dan lotel ki res dan latant, parski enn responsabilite diminie, dimoun la pran so prop responsabilite kan li res dan lotel, kan dimoun pe bizin res dan latant. Be enn dimoun linn depans 20 an so kas ki linn ramase pou li al fer Hajj enn fwa. Ladan ena bann aksion ki faraz, ena bann aksion ki wajib, ena bann aksion ki sunna. Sa sunna dan Hajj la, kan ou pou regagn lokazion fer sa, Bhai Smith? Kan? Kan ou al fer Oumra, ou kapav? Kan enn dimoun li al fer Oumra, li pou kapav met an pratik bann sunna ki vinn dan Hajj, oubien fodre al fer Hajj mem pou gagn lokazion pou met an pratik bann kiksoz ki ena dan Hajj? Hein? Ki zot dir? Fodre Hajj mem. Me sa dimoun la kan li al fer Hajj aster, sa kantite lager nou lager dan Moris pou nou met an pratik bann aksion ki pa aprouve par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann sahaba, kan nou ariv dan ler pou met an pratik enn aksion ki form parti selman dan Hajj, dimoun la dir li fatige, li bizin res dan lotel. Kifer? Akoz konesans. Akoz konesans. Akoz explwatasion de bann dimoun ki pa konpran. Sa se sa ki nou trouve pandan 30 bann ane. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer roza vinn obligatwar afin ki nou akerir taqwa. Kouma sa mekanism la? Kan enn dimoun pa manze ek pa bwar, e li pa koste avek so madam dan halal, savedir li pe kit sa bann kiksoz ki halal, ki konekte avek le dezir, dezir animal de enn dimoun, kan li res lwin avek sa, li pa manze, so dezir vinn feb. Kan so dezir vinn feb, so iman monte. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir bann zenes, seki kapav marye, marye. Seki pena kapasite marye, ki li dir zot fer? Gard roza, ki fer? Parski kan li gard roza, so dezir animal ki existe dan li, li rafebli. Kan sa rafebli, so iman ogmante e li protez limem kont zina, kont haram. E pa neseserman li protez li kont zina, vedir lexekision de laksion, non. Zina lizie, zina lame, zina vant, zina de lipie, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike, ena zina fer par lame, zina fer avek lizie, e zina fer avek lipie, e zina fer avek vant. Answit, se le parti prive ki li realiz laksion final. Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so explikasion. Sa kler? Right. Get sa sitiasion la aster. La mo koumans leson azordi. Tou bann anbiya alayhimus salam inn gagn lord pou ena taqwa. Right la? Tou bann anbiya alayhimus salam inn dir zot kominote, "Ala tattaqoun", eski zot pena taqwa, zot pa oule gagn taqwa? Right la? Sa taqwa ki pou nou, get Allah so raham lor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ki linn fer enn mekanism pou gagn taqwa dan Ramadan, linn atas shaytan pou bann dimoun gagn fasilite pou rapros avek Allah. Se pou sa ki mo'nn dir dan bann leson, sa koze ki dekouraz bann dimoun ki pa abitie vinn dan masjid. Zot vinn dan Ramadan, lerla ou gagn enn orater vini, ala li dekouraz li, dir li, "Wi, enn bann dimoun zame pa vinn dan masjid, zis dan Ramadan li vinn dan masjid." Me okontrer, savedir so natir bon. Kan Allah inn atas shaytan, linn responn a sa atase la, linn rekonet sa faver Allah la e linn vinn dan masjid. Oubien non, nou ti bizin dir li pa vinn dan masjid. Ki zot dir? Enn fos dialog ki bann orater vini dir, bann ki donn leson, bann ki fer khotba, wi, masjid ranpli premie sink zour, apre masjid pou vid, nou kone to'nn vini zis pou Ramadan, koumansman, apre to pou aret vini. Sa se enn bon koze ki, dapre Koran avek Sunna, se enn fos koze, parski dapre Koran avek dapre Sunna, Allah subhanahu wa ta'ala inn ouver bann laport Jannah dan Ramadan, inn ferm bann laport Jahannam dan Ramadan, inn atas bann gran shaitan dan Ramadan, e li met enn ibadat ki apel roza pou fasilit bann dimoun, pou zot travay dir, afin ki zot akerir taqwa dan Ramadan. Right la? Kler? E sa taqwa ki to gagn dan Ramadan la, samem ki to bizin pou to al fer Hajj sa. To kone sa? Koz samem Allah inn fer Ramadan vinn avan Hajj. Kone kifer? Kifer Allah inn fer Ramadan vinn avan Hajj? Parski dan Ramadan, to travay pou gagn taqwa, dan Hajj, to bizin amenn taqwa ansam avek twa kan to al fer Hajj. Allah dir dan Soura Baqara, الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا. Kan al fer Hajj, amenn bann provizion avek zot. Amenn manze, amenn bwar, amenn latwal, amenn linz, amenn medsinn. Allah pe dir amene. وتزودوا فإن خير الزاد, meyer provizion ki to amenn avek twa kan to al fer Hajj, at-taqwa. Me dir mwa sa haji ki li pa'nn gard roza kouma bizin garde, li pa'nn prepar li dan Ramadan pou li akerir taqwa, dan Ramadan li pa'nn travay dir pou li akerir, apre li al fer Hajj. Ki pou arive letan bannla tarde amenn so manze 5 minit inpe tar dan leta d'ihram? Ki pou arive kan li pe met lake pou pran manze, li kas lake, li ris enn dimoun, li met par deryer dan leta d'ihram? Kan li pe pran sa bwar la, vi ki bwar la dan enn self-service, seki nou apel e-service, savedir dan frizider ena bann zi inn garde, li pran sa zi la depi dan sa frizider la, li ouver li, li bwar enn gorze, li poz li, li zet li, li al kot lot frizider, li ouver enn lot zi. Kifer? Li dir, mo'nn peye sa. Wi, to'nn peye, me to pa ti kone, وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Allah dir manze, bwar, ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Bann ki fer gaspiyaz, se bann frer de shaitan. Be li'nn bliye dan leta d'ihram, li pe al fer enn aksion ki haram. Kifer? Be kot li pou al gagn sa taqwa la? Letan bis pe tarde pou vini, letan Arab pe mal administre, letan group lider mal administre, letan bann ki ansarz Hajj pe mal administre, li koumans revolte dan leta d'ihram. Kifer? Kifer li revolte? Dir mwa, kifer? Li'nn amenn tou bann provizion avek li pou li al fer Hajj. Ena enn provizion ki li pa pou kapav aste, se taqwa. E lokazion pou gagn taqwa, sete dan Ramadan. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer Ramadan vinn avan Hajj. Travay dan Ramadan, akerir taqwa, answit to pran taqwa ansam avek twa kan to al fer Hajj. Kler? Right. Nou get aster. Allah inn donn lord tou bann dimoun pou ena taqwa. يا أيها الناس, samem zot tande dan khutba, يا أيها الناس اتقوا ربكم. O bann dimoun, ena taqwa de zot Rab. Kisannla li'nn adrese la? Limanite an antie. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. O bann ki ena iman, ena taqwa. Kisannla li'nn adrese set fwa si? Bann dimoun ki ena iman. Ekout sok. يا أيها النبي اتق الله. O le profet d'Allah, اتق الله, ena taqwa. Alor, kisannla pe dir sa la? Avek kisannla? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. De nos jours, si mo dir enn dimoun, e per Allah, ki'nn arive? To tro soz, to ziz twa, ki ariv twa? Me kan pe dir enn dimoun per Allah, savedir respe bann limit Allah. Dir jazakallah khair. Mo remersie twa, to'nn rapel mwa sa. Bann sahaba, zot rapel enn a lot konsernan taqwa Allah azza wa jal. Azordi, kan ou kone zordi ki kalite kozri bann dimoun kontan? Nou met bann dimoun asize la, nou koz tou seki andeor. Exsepte nou pa koz nou sitiasion, nou pa koz nou iman, nou pa koz nou aksion, nou pa oule improve nou iman, nou pa oule amelior nou din, koz tou zafer. Dimoun kontan asize ekoute. Kouma ou koumans koz bann zafer ki demann sertin langazman de lapar de Lasanble, dimoun la li sove, li ale. Bien souvan. Pa neseserman tou dimoun. Parski pou nou kapav amelior nou sosiete, ena enn zafer ki apel langazman. Apel kiete? Langazman. E dan management osi, apel sa engagement. E si lekontrer, se disengagement. Bien souvan, Bann dimoun pa konpran kifer, par exanp, erer medikal, li boukou dan lopital, par exanp. Bann dimoun pa konpran kifer. Parski kifer, sa bann anplwaye medikal la, zot inn fini ena enn zafer ki apel disengagement. E kan ena disengagement, se dismotivation. E kan ena pena motivasion, pena langazman, pa pou ena commitment, kan sa trwa item la inn zwenn ansam, setadir se katastrof ki pou arive. Enn frer dan nou masjid isi, li inn al dan Lenn pou fer tretman so tifi. Letan li al laba, li ti krwar zis li tousel, so ka ena medical error. Li dir mwa, sipa sis, set, wit fami inn sorti Moris, dan bann lopital, kot inn fer bann operasion e inn fer bann intervansion sirizikal, kot tou ena erer ladan, kan inn al lopital laba, bann la pe dir tou ena erer. Kifer ariv sa? Me pa mem dokter, sa mo dir dan Jumma zordi, pa sa mo dir dan Jumma, pa sa mem dokter ki al travay dan kabine medikal prive apre? Pa sa mem dokter ki al ouver so konsiltasion prive dan klinik, pa sa mem dokter la? Oh, be kouma nou kapav, kouma nou evalie sa? Right. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya ayyuhan nabi, ittaqillah." Right la. Dan Sourah An-Nisa, "Walillahi ma fis samawati wa fil ard, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Allah dir, definitivman, nou finn konsey bann kominote avan zot pou zot ena taqwa. Ki zafer? Ki Allah dir? Mo finn konsey kisannla? Bann kominote avan zot, kisannla bann kominote avan nou pou ena taqwa, kisannla? Ki sa bann kominote avan nou? Dan Koran, ki dir? Yahoud, Nasara, e tou bann kominote ki vini avan nou. Allah pe dir nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki bann la osi nou donn zot lord, an ittaqullah, ki ena taqwa Allah azza wa jal, wa iyyakum, e zot osi zot bizin ena taqwa Allah azza wa jal. Setadir nou osi mousalman, nou bizin ena taqwa. Kler la? Bann anbiya alayhimus salam, Nouh alayhis salam, Houd alayhis salam, Lut alayhis salam, Salih alayhis salam, Shuaib alayhis salam, Ilyas alayhis salam, dan Koran, inn mansione dan Sourah Shuara, zot tou pe dir zot kominote, "Ala tattaqoun, eski zot pa gagn taqwa?" Ay dir mwa ki kestion bizin vini aster. La, mo fini dir zot sa la dan paz nimero 3, dan paz nimero 3. Ki zot bizin dir mwa la? Ki kestion vini la? Ki kestion tap-tap dan zot latet la? Enn zenn, kouma dir, li ekout sa la. Ki kestion ti bizin vini la? Otomatik. Otomatik, kestion ki Lasanble bizin poze, be Bhai Ashraf, ou bizin dir nou ki vedir taqwa pou nou konpran ki kalite sa taqwa la, ki Allah inn donn lord tou bann dimoun pou ena taqwa. Li inn donn lord bann ki ena iman pou ena taqwa. Ziska li inn donn lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ena taqwa. Li inn donn lord bann kominote presedan pou ena taqwa. E tou bann anbiya alayhimus salam pe demann zot kominote kan zot pe pas zot mesaz, eski zot pa gagn taqwa? Be ki ete taqwa? Kler? Definitivman, taqwa dan langaz arab vedir al-iltiqa, vedir al-hajzu bayna shay'ain. Le mo taqwa dan langaz arab vedir, si mo dir enn dimoun an arab, "Ya akhi, ij'al baynaka," mo dir li, "Ittaqi, ittaqi an-nar." Mo dir enn dimoun, "Per dife." Fek mo dir li pe travay dan gaz, mo dir li, "Per dife," ki mo pe dir li? Met enn proteksion ant twa avek dife. Kan dan Koran pe dir taqwa, ki vedir? Baze lor mem definision dan langaz arab. Ki vedir taqwa? Dan Koran, kan pou dir nou gagn taqwa, ki pou vedir la? Ki vedir? Met enn proteksion ant twa e ki zafer? Ki dife sa enn kou la? Dife Jahannam. Samem apel sa taqwa. A sak fwa zot tann le mo taqwa, vedir met enn baryer ant nou ek pinision Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Kler la? Taqwa ve pa dir lafreyer, hein? Le tradiksion ki mete dan tradiksion, se piety. Have piety. Piety, se lapiete. Lapiete, se albir. Right? Taqwa, enn lot zafer, taqwa. Kan Allah dir, si mo dir ou koumsa, gagn taqwa dan ou travay, ki vedir? Respe bann limit ki Allah inn mete dan ou travay pou ou pa bizin rant dan lanfer. Si mo dir enn dimoun, ena taqwa dan to masjid. Ki mo pe dir li? Mo dir imam la, to bizin ena taqwa, imam. Mo pe dir imam la, to bizin fer bann lord ki Allah inn donn twa e res lwin avek bann kiksoz ki inn anpes twa. Si mo dir enn lot dimoun, ena taqwa dan to biznes, mo pe dir li, dan to biznes, fode pa to fer bann aksion ki haram, samem apel sa taqwa. Kler la? Pe konpran? Ki vedir le mo taqwa? At-taqwa vedir al-iltiqa. Al-iltiqa, al-ittiqa. Al-ittiqa vedir al-hajzu bayna shay'ain, enn baryer ant de kiksoz. Dan Koran, kan nou dir to bizin ena taqwa, sa vedir to bizin protez twa kont shirk, kont koufr, kont lipokrizi, kont bid'a, kont haram. Ki vedir taqwa? Protez twa kont ninport ki kiksoz ki amenn dan jahannam. Pli fasil, ayla. Pli fasil. Protez twa kont ninport ki kiksoz ki amenn dan jahannam. Protez twa kont sa. Samem apel sa enn dimoun muttaqi. Right la? Taqwa kot trouve? So plas kote? So plas trouv dan leker, li manifeste dan nou parol ek nou aksion. Enn dimoun ki kan li koze, li zoure toultan, par exanp. Li koz move, li koz bann koze ki haram, li ekout haram. Savedir ki sa dimoun la, so reaksion montre ena enn mankman de taqwa dan so leker, parski taqwa trouv dan leker, e kifer inn met so plas dan leker, kan li pou dan leker, savedir se sa disan de taqwa la ki pou bouze dan sa lekor la, lerla so labous koz taqwa, li tann taqwa par so zorey, li get taqwa ek so lizie, so lame pa fer aksion ki pou amenn dan jahannam, so vant pa manz aksion ki pou amenn dan jahannam, so lipie pa fer aksion kot pou amenn li dan jahannam. Kler? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, dan enn hadis ki dan Sahih Muslim, enn long hadis, "Al-Muslimu akhul Muslim", enn mizilman, li frer enn mizilman. "La yazlimu wa la yadhlimu wa la yakhunu wa la yahqiru wa la yahqiru wa la yakhunu wa la yakdhibu." Ena sink kiksoz ki Rasoul inn dir. Kan mo pran, si mo pran isi dan sa hadis la, li'nn dir trwa kiksoz, dan lezot hadis ena de, fer sink. Ki sa sink kiksoz la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-Muslim akhul Muslim." Enn mizilman, li frer enn mizilman. "La yazlimu", li pa deles li. "La yakhdhulu", kan li dimann li enn ed, li ed li. "La yakhunu", li pa fer traizon. "La yahqiru", li pa diminie li. Kouma nou dir diminie? Kouma dir ou fer enn dimoun, ou abes li. Li pa abes li. "Wa la yakdhibu", li pa koz manti lor li. Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "At-taqwa hahuna." Ki li fer? Li pran so ledwa, li montre kot so lapwatrinn, li dir, "At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna." Taqwa li trouv la. Sa kler? Ki arive aster? Zot trouve, seki mo'nn fini explik zot, kan leker la pou ena taqwa, ki disan li ponpe? Ki kalite disan li ponpe? Parski lerwa de bann parti di kor, se leker. Leker, kan li gagn taqwa, ki disan li pou ponpe dan lekor sa dimoun la? Disan ki ete? Disan taqwa. Me seki mo pe dir zot an fasil la, me ena parol hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan zot lekor ena enn bout laser. Ki Rasoul inn dir? Dan zot lekor ena ki ete? Enn bout laser. Si li prop, zot lekor pou prop. Si li koronpi, zot lekor pou koronpi. E mwa, mo dir, si lekor la ena 50% pirifikasion, leker la, ek 50% koripsion, lekor la pou ena konbien? 50% pirifikasion e 50% koripsion. Alor sa kler ziska ler? Hein? Ena kit kestion? Aster mo explik zot enn nouvo zafer lor la, aster. Tre inportan pou bann frer ek bann ser. Kan nou aprann Koran avek Sunna ek nou analize, nou pou trouv ki Allah inn fer enn mekanism a de vwa. Zot trouve mo'nn ekrir la? Enn semin a doub vwa. Ki vedir sa? Mo donn zot li ki vedir, apre mo donn prev. Tank nou fer bon, ekoute bann frer, bann ser, tank nou ogmant bon, tank nou leker vinn pli prop, sa se one way. Returning way, tank nou leker vinn pli prop, nou aksion vinn pli bon. Right, sa double way la, la? Hein? Eski sa kler? Mo redir. Seki gagn somey, al lav figir. Tank mo fer bon aksion, mo fer enn bon aksion, mo leker vinn pli prop. Li fer lefe lor mo leker. E tank mo leker vinn pli prop, li pou fer mwa fer bon aksion. Ki zot dir, enn zistis enorm oubien non? Sinon, mo pou demann zot enn kestion. Mo pou dir zot koumsa, nou bizin netway nou leker, met iman ladan. Zot ti bizin demann mwa, kouma pou fer sa? Kouma pou al fer sa? Mo al bazar? Mo al get alim? Mo al get maulana? Mo al get mo pir? Mo al get mo sheikh? Mo dir li, ou kone, netway mo leker, mo al aste Chlorix, mo al aste Javel, mo met li dan masinn lave, kouma mo pou fer sa? Ala mo pe donn zot lasitiasion ki finn antre, la solision, le solision ansegne par Koran, se tank to pou ogmant bon aksion. Bon aksion, tou kalite bon aksion. Ar lizie, ar lame, ar lipie, ar lekor, ar larzan, ar ninport, tank to pou fer bon aksion, li pou fer lefe lor ki zafer? Lor to leker. E kan to leker pou vinn pli prop e pli pir, li pou fer lefe lor to aksion. Right la, nou get prev. Allah dir dan soura An-Nour. Li dir, "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم." Li dir, "ذلك أزكى لهم." Ki li dir? Dir bann krwayan, bes zot regar e protez zot awra, zot chastete. Pa les dimoun ki pa gagn drwa get zot dan halat ki awra dekouver, pa les personn get zot. Parey kouma ayat Koran ki vinn apre, "وقل للمؤمنات." Ki vedir bes regar? Se bes regar, parski zina, so premie letap kot koumanse, prosedir zina la. Sa zina ki dimoun la al komet finalman an kasiet la, so premie letap de dezobeisans kot koumanse? Koumans par kwa? Par regar. Lislam ferm sa laport la, li dir, "وقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم", ki zot bes zot regar. E anmemtan ki li bes so regar, li donn lord pou bann madam, kan zot sorti, pa met sa linz ki pou atir le regar, parski deza misie la, Allah inn donn li enn lord ki apel bes regar, e twa madam, kan to sorti, kone ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "يستشرفها الشيطان", kan madam la sorti, Shaytan vinn anbelir madam la kan li sorti lor semin, afin ki li atir bann dimoun. Right la? Me kan Allah fini donn sa lord de bes regar la, li dir, "ذلك أزكى لهم", sa pli prop, pli pir pou bann krwayan, kan zot bes zot regar e zot protez zot chastete, zot awra, ki personn pa gagn drwa get zot awra, zot parti prive, seki nou apel awra, e enn madam, tou kitsoz pou li enn parti prive, exsepte so pwagne lame. Mo pa dir so lame. Mo pa dir so lame. Mo dir so pwagne lame ek so figir. Enn madam, kan li sorti deor, bizin pena okenn atire dan so linz, okenn dekorasion dan so linz, li bizin kouver so dekorasion e ninport ki kitsoz ki atir enn dimoun. Zis de kitsoz ki gagn drwa res dekouver kan enn madam sorti. Sa osi, enn long masla ki pa mo devwar isi pou explik sa, se figir. Kan nou dir figir, nou pe dir zis sa, e nou pe dir so pwagne lame. Komie ser met zilbab, kan li rant dan bis, ouswa li rant dan loto, li lev so lame, so lamans pe desann konpletman e pe trouv seki pa bizin trouve. Pourtan, li met zilbab. Selman li pa konpran ki kan met zilbab, bizin aprann kouma met zilbab, pou ki pena erer dan zilbab la, nou gagn pinision Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Bon, savedir nou trouve dan sa ayat Koran la, kan bes regar e protez to awra, Allah dir li pli prop. Right la. Dan soura Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala explik bann dimoun ki anvi al kot Rasoul so lakaz pou al manze. Koumadir bann sahaba rant dan lakaz de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn donn bann instriksion. Parski ou pe rant dan lakaz Sayyidul Bashar, ou pe rant dan lakaz de enn Rasoul ki li imam pou bann moursalin. Ou pe rant dan lakaz de enn Rasoul ki wahi pe desann lor li. E wahi desann la, pa enn zafer, koumadir, ninport kisannla ki gagn wahi, wi. Sak moman dan dounia pou ena 30 dimoun pou vinn pretann ki Allah koz avek zot, zot gagn wahi. 30 dimoun, Rasoul sallam inn dir. Dan so ummat, ثلاثون دجالون. Pou ena 30 dajjal ki pou pretann ki zot pe gagn revelasion. Dan hadith Dajjal. Me nou, nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam se dernie nabi, dernie Rasoul. Right la. Allah inn donn bann instriksion kan zot pou rant dan so lakaz, kan rantre, si li invit zot pou manze, manze trankil, kouma fini, pa met dialog, tarde, tarde, sorti ale, parski li ena lezot travay. Li ena lezot responsabilite. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir sa bann dimoun la, zot ena pou demann enn provizion avek so bann madam, وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Kan zot ena pou demann bann madam Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kiksoz, demann li deryer enn rido. Deryer ki ete? Enn rido. Answit, Allah dir, ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. Parski sa li pli prop pou zot leker e osi bann madam la zot leker. Savedir enn aksion ki pe montre li fer lefe lor pirifikasion nou leker. Right la? Ale, right. Allah Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lir sa ayat Koran, "كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون." Li dir ki ete, li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis Ibn Majah, li dir, "إن المؤمن إذا أذنب." Zot kapav dir mwa ki mo pe explike la, bann frer? Mo aret enn kou, dir mwa ki mo pe explike. Moumine, ki mo pe explike la? Ki mo pe explike la? Sa explikasion la, la kot nou arive la, ki mo pe explike? Dir mwa. Hein? Non, mo pe explik doub vwa. Doub vwa, savedir, tan ki nou fer bon aksion, nou leker vinn pli prop, e tan ki nou leker vinn pli prop, nou fer pli bon aksion. Me lekontrer, ki fraz nou pou dir? Kan mo fer move, ki ariv mo leker? Li gagn tas nwar. E tan ki gagn tas nwar, mo aksion ki pou arive? Be aksion pou vinn aksion koronpi. Be get sa mo pe explike la. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن المؤمن إذا أذنب." Si enn krwayan fer pese, "كانت نكتة سوداء في قلبه", gagn tas nwar lor so leker. Ou kone sa bann lansegnman ki Rasoul pe donn nou la? Kone kouma enn spesialis leker pe koz ar nou. Selman enn spesialis leker pe explik nou, nou halat nou leker, so iman. So valer, se enn valer inestimab, parski ki fer? Ou kone, mo donn zot kote medikal. Zot kone, Dokter Uteem, Allah yarhamhu, li mor avek malad leker, zot kone, non? Dokter Uteem, kan ti mor? Ar ki li mor? Hein? Dokter Uteem, ar ki li mor? Ki Allah donn li, pardonn li e donn li Jannat. Ar ki? Leker. Ki dokter li ti ete li? Dokter leker. Ki fer li mor avek, savedir, bon, Allah inn fini ekrir tousala, nou tou kone. Parski letan li pa fer bann tes ki bizin, dan bann moman ki bizin pou evalie so halat so leker, enn sel kou nek li sote. Be san sa sitiasion la, si nou pa evalie nou leker, so halat, so iman, fer kouma dir enn dimoun toultan, mo abitie dir sa, levaliasion. Fer kouma dir, mo dir ninport enn frer la, ninport, dizon, mo dir Zishan, Zishan, li pe evalie so leker, so propte, li pe dir mo leker prop 80%. Right la? Li al kot Allah, li nek mor enn kou. Allah yarhamhu, nou al kot Allah, laba li gagn, non, to leker ti prop zis 40%. Ki nou fer la? Dir mwa ki nou pou fer? Non. Dir Allah, retourn mwa aster. Allah, retourn mwa. رب ارجعون, mo vinn dan dunia, mo pou korek, mo pou redres mwa aster. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fini explik nou dan Koran ek dan Sunna, selman li demann bann alim, zot al tir bann lansegnman la pou donn sa lamas. Dan sa hadith la, ya إن المؤمن إذا أذنب, kan enn krwayan li fer pese, كانت نكتة سوداء في قلبه, gagn tas nwar lor so leker. فإن تاب, si li fer tawba, ونزع واستغفر, e li kit sa pese la, e li fer istighfar, صقل قلبه, so leker revinn prop konpletman blan. فإن زاد زادت. Li kontign fer bon, so leker kontign res blan. Li kontign fer pese, so leker kontign gagn tas nwar. E kan li kontign gagn tas nwar, tas nwar, tas nwar, ki arive finalman? Leker la ki pou arive? Hein? Kouver avek ki ete? Li rouye. Sa rouye la, li kouver avek tas nwar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan fini explik sa, li dir dan Soura Mutaffifin, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Ki inn ariv sa bann dimoun la, zot leker inn rouye, inn gagn larouy lor zot leker, par bann aksion ki zot inn fer. Ekout sa bien, par bann aksion ki zot inn fer. Aster enn dimoun li, li dir, mo pa ti kone mwa, o Allah, si mo ti kone, zour zizman la, nou pe koz zour zizman, li dir, si mo ti kone, mo ti pou fer tawba. E la, Allah dir, be eskiz mwa, alor mo retourn twa dan dunia, pa vre, Washmit? Allah ki pou dir la la. Li dir, korek, to'nn konpran aster, mo retourn twa alor. Allah dir, korek, nou retourn li dan dunia. Zot kone ki Allah reponn? Kan bann dimoun pou dir sa, retourn mwa, li dir, ولو ردوا لعادوا, Soura An'am, لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. Ki kalite sa Koran la? Sa Koran la ki kalite? Allah dir, an bon, retourn zot, aster zot fer bon. Zot kone ki Allah reponn sa bann dimoun la, kan zot poz sa kestion avek Allah, retourn mwa aster, mo'nn konpran aster. Allah dir, ولو ردوا, si retourn zot, لعادوا لما نهوا عنه, zot pou re-retourn dan zot mem mantalite, e mem sitiasion, e mem iman, e mem aksion, وإنهم لكاذبون, se bann manter. E sa montre hikmatullah azza wa jal, konesans Allah, so pitie, ki zame li pa donn lamor enn dimoun, exsepte ki sa dimoun la inn fini ariv lor so pwin final, e so mark inn fini ekrir, lerla ki Allah donn li lamor. Si ankor ena lokazion ki sa dimoun la pou rapros avek Allah, pou elwagn avek pese, Allah pa pran sa dimoun dan so lavi. Pa ankor ariv so ler. Kan inn ariv so ler pou li pran so lavi, savedir aster li pa pou kapav gagn okenn pwin anplis. Si li ti kapav gagn enn pwin anplis, Allah ti pou les li, dan plas 49, ti pou kapav gagn 50, Allah pou les li gagn so 50, lerla pran so lavi. Kler? Alor, ki nou trouve la? Kan dimoun la fer pa bon, so leker afekte, kan so leker afekte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan saf, mo pa'nn met sa isi, mo pou azout li. Li dir, "سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف في إقامة الصلاة." Dres zot saf, parski saf, li form parti, non. Hadith, "لا تختلفوا فتختلف قلوبكم." Kan zot fer saf, pa les lespas ant zot, parski zot leker pou diverze. Bon, mo pa anvi koz social distancing, mo rekoumans explik mem zafer, mo rant dan enn explikasion, mo perdi 10 minit. Mo fini explike plizier fwa masla social distancing. La, nou pe koz ki zafer, sa aksion de les lespas ant zot dan namaz, ki li pou fer? Li pou fer diverzans dan leker. Alor, ki mwa mo prev ki mo pe servi isi, aksion fer lefe lor ki? Lor leker. E kan leker inn afekte, li fer lefe lor aksion. Kler? Tou dimoun inn konpran sa? Ale, nou al dan lot aster. Konbien minit nou arive, Nawaz? 40 la? Right. Aster, mo ankor lor taqwa la. Zordi so leson, nou'nn koz gard roza gagn taqwa, ki vedir taqwa, taqwa tou dimoun inn gagn lord pou gagne. Aster nou get, zot kone, Allah pa donn okenn lord lor insan, exsepte ki sa lord la ena dibien pou sa insan la, e so lafami, e so sosiete, e ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kler sa fraz la, la? Enn dimoun kapav repet sa fraz la pou mwa? Sa bann zanfan pe zwe la, la? Hein? Zot kapav repet sa fraz la? Allah pa'nn fer nanye vinn obligatwar lor nou pou fer, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ni li'nn anpes nou pou fer enn aksion ki haram, ni Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn anpes nou, exsepte ki dan sa aksion pou fer la, ena dibien pou nou, pou nou lafami, pou nou sosiete, pou nou ummat, e dan sa aksion ki li'nn anpes nou la, ena, ki ena? Lekontrer. Ditor lor nou, lor nou iman, lor nou lafami, lor nou sosiete e lor nou ummat. Kler sa? Be si nou konpran sa, li kler. Mo pa panse, dime kan nou al bazar, nou trouv delwil rani inn vinn 100 roupi, mo trouv delwil moter loto, 1 lit, 40 roupi, mo aste delwil moter loto, mo al lakaz. Hein? Ki zot panse? Letan mo rant lakaz ek delwil moter loto, mo madam dir mwa, "Ki'nn arive, Bhaijan? Latet fatige ou mat?" Kone mo madam dir mwa sa lakaz. Mo dir, "Ki'nn arive, Bhai Asraf? Latet fatige ou mat? Madam pe fatig ou? Madam pe koz ou dan bann kozri, pe atak ou personalite." Zot pa kapav reponn prev. Ki zot fer? Zot atak personalite la, la. Kan zot pa kapav koz prev, prev tro for, alor ki zot fer? Zot koumans dir, "Ou pe asiz anba, ou pe asiz lao, ou pa ti kapav sa, ou pa konn koze." Sa koumsa ki zot fer sa. Me sa se pir, sa montre nivo de konesans de bann dimoun. Se tou. Sa pa nou lager sa. Mo repoz kestion, zot pe riy touzour la. Ki zafer zot pe gagn riye? Mo al aste delwil kwi manze dan sipermarse, 100 roupi 1 lit delwil. Right la. Letan mo al get delwil moter, 1 lit sorti Turki, mo trouv li 40 roupi. Ki pli bon marse? Me mo pa konn okenn dimoun ki ninport ki ena pli tigit konesans ki li kapav ena, ki li pou aste delwil moter pou li al donn so fami pou kwi manze. Li dir, "Ena servi samem, gete ki zot pou fer servi samem. 40 roupi sa servi samem." Pa pou arive sa. Ki fer? Parski ki fer, parski zot pa pou fer sa. Ki fer? Ki fer? Dir mwa ki fer? Non, ki fer nou pa pou fer sa aksion la? Si pa apropriye, akoz mem li pa apropriye, me selman, si pena ditor, me mo servi li. Akoz ki fer? Ditor. Ena ditor. Parski mizilman, oubien insan, Allah inn kre li ki li konpran sa kiksoz la fer ditor. Pena okenn dimoun ki pran enn zegwi pou li pik dan so lizie. Apre li dir Allah inn fini ekrir. Ena? Hein? Enn dimoun li pran zegwi, li pik dan so lizie, apre li dir Allah ti fini ekrir. Non, parski Allah inn donn twa lintelizans. Kan to pa servi lintelizans, to anvi prouv tomem lekontrer lintelizans, lerla to pik to lizie, to fer tomem dimal, lerla to dir Allah inn fini ekrir. Tou seki Allah ek so Rasoul inn ansegne dan bann lord ki ena pou fer, mo pe koz bann lord, pa pe koz sunnat, nafil la. Mo pe koz bann faraz, se enn dibien pou insan, so fami, so sosiete ek so ummat. E tou kiksoz ki Allah ek so Rasoul inn fer haram, ena ditor pou sa insan la, pou so lafami e pou so sosiete e finalman pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa kler? Right la? Ale, right. Letan inn dir nou, nou bizin ena taqwa. Zot kone ki Allah inn fer? Allah rezoud, ekout bien, Allah rezoud nou bann problem ki ena dan dunya avek sa taqwa la, avan ki li donn nou bann benefis de sa taqwa la dan axirat. Lislam, realite, realite Lislam. Kan to gagn taqwa, Allah rezoud to bann problem dan dunya avan ki to al dan axirat. E dan axirat laba, nou pou trouv bann benefis ki enn dimoun ki ena taqwa, dapre so taqwa ki li travay dan dunya. Sakenn pou ena so degre de taqwa. Right la. Nou koumans par premie. Jannat. Allah inn ranz Jannat pou bann muttaqi. Ki inn fer? Pourtan, mousalman pou rant dan Jannat, mem seki inn fer pese, mem seki inn mor dan pese, si li pa'nn fer shirk. Ekout sa bien. Enn mousalman inn mor dan ladrog, enn mousalman ti pe fer zina, li'nn mor dan zina, enn mousalman ti pe kokin, li'nn mor ladan, li pou al rann kont pou sa bann pese la. Si Allah oule pardonn li, li pardonn li. Si ena drwa lezot dimoun, zour qiyama, pou ena tasfiyat, pou ena regleman de kont, si dan so pese, si ena enn second party, ekout sa bien la, hein? Se pou sa ki tank nou fer pese, kan pena involvement de enn second party, ena pli boukou sans de gagn pardon. Kler la? Me fer koumadir, ou'nn kokin dimoun so disab. Ou'nn kokin dimoun so kann pou fer zi kann lakaz. Zot panse, hein? Ouswa ou'nn pran ti 5 sou, mo ankor rapel lekol lontan, mo pe koz 40 an de sela, pran 5 sou, fini frot li dan enn roupi, lerla pran 5 sou la, met li dan enn foil, foil roupi, lerla al aste. Me lerla zour qiyama, kouma pou ariv sa? Hein? Eta boug la ena lakaz, eta li pe konte, li vann poudinn, 50 poudinn, bizin ena 50 roupi, li tourn zis 25 roupi. 25 5 sou ena laba. Me pa pena kont pou rande? Kot li pou al kone ki zelev inn pran sa? Ena sipa 1000 zelev dan lekol. Me zour qiyama, lerla, pena rann kont? Sa kalite pese la, ena ishkal ladan. Enn madam li sorti. Li sorti avek enn linz ki atiran. Lor la, Shaitan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, li botifie li. Botifie li. Aster bann dimoun pe fer pese akoz li. Ki arive? Zour qiyama. Tank dimoun la fer pese personel, nou pou trouv Allah ki li Ghafour Rahim. Me si sa pese la inn involve enn second party, zour qiyama pou ena regleman de kont. Savedir tou mousalman pou rant dan Jannat. Selman pourvi li pa'nn fer shirk, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir. Me Jannat inn aranze pou bann muttaqi selman. Allah dir, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." Jannat inn prepare pou bann muttaqi. Aster li depan nou, ki kantite muttaqi nou muttaqi, ki kara. Kone dan lor ena kara. Ena 7 kara, 8 kara, 10 kara, 15, 18, 21, 22, monte, mi ale. Li depan ki kara de taqwa to ena dan to leker. Sa degre de taqwa la, to pou konn sa dan moman ki to tousel, to ena pou fer enn aksion pa bon. To madam pa la, to ena pou chat avek sa madam etranze la, kan to kit sa aksion la akoz Allah, sa se taqwa. Pa kan to pe asize divan to madam, to poz to portab akote, to fer koumadir to mem pli nob pena, non, me sa pa apel sa taqwa, sa. Taqwa vedir kan pena personn, e to gagn lokazion pou fer enn aksion ki haram, e to kit sa aksion ki haram la, apel sa taqwa. Right la. Jannat inn prepare bann taqwa. Nimero 1. Nimero 2. Nou ale vit vit aster. إنما يتقبل الله من المتقين. Allah pa aksepte aksion excepté de ceux qui sont des muttaqi. Alor, si to anvi to bann aksion aksepte, to bizin vinn muttaqi. Mo'nn fini explike ki vedir muttaqi. Muttaqi vedir fer bann aksion obligatwar e kit bann kiksoz ki haram. Aster enn dimoun ki pa kone ki aksion obligatwar e ki kiksoz ki haram, li bizin aprann ki kiksoz ki haram, ki kiksoz ki obligatwar, pou li fer sa bann aksion obligatwar la e li kit sa bann kiksoz ki haram la. Alor, enn mousalman dan so lakaz, li bizin enn lalis. La, mo pe koz implementation plan, plan dinplemantasion. Enn mizilman, li bizin fer enn lalis ki bann kiksoz ki obligatwar, roza obligatwar, namaz sink fwa obligatwar, hajj obligatwar, oumra obligatwar, si ena kapasite, zakat obligatwar, met jilbab obligatwar. Se pa desizion alim de Larabi Saoudit ki dir met jilbab, se ayat Koran. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Soura Ahzab, Allah ki donn lord pou met jilbab. E met jilbab, li form parti parmi bann aksion de baz de enn ser ki dan Lislam. Se pou sa ki zot pou trouv dan Lerop, dan Lamerik, dan Lafrans, dan Langleter, dan Laswed, dan Kanada, kan sa bann ser la pe rant dan li, nou tou li rant avek so jilbab otomatikman. Parski se enn fondasion de enn dimoun ki enn madam mousalmann, se so jilbab. Ve pa dir kan li met jilbab, li rant dan jannat, non. Me se parmi bann aksion pli inportan pou enn madam mousalmann, se so jilbab. Ki pena dekorasion, pa sa jilbab ki bizin lot jilbab pou kouver jilbab la. Enn lot problem aster. Nou ena enn kalite jilbab ki bizin met enn lot jilbab pou kouver sa jilbab la, parski jilbab ki mete la, ena dekorasion, alor li bizin met enn lot jilbab la, la kouver so jilbab ki met dekorasion. Sa la danzere, sa la. إنما يتقبل الله من المتقين. Allah aksepte selman bann aksion de bann muttaqi. Dir bann kout ki pozision la? Ki nou pou fer la? Hein? Hamza, ki to pou fer? Si to pa muttaqi, tou to aksion pa pe aksepte. Bizin vinn muttaqi. Lerla nou revini dir, ki vedir vinn muttaqi? Fer kiksoz obligatwar, kit kiksoz haram. Kler la? Nou pa pe koz sunnat nafil la, fer atansion. Nou pa pe koz roza lindi, zedi, mo pa pe koz sunnat fajar osi, mo pa pe koz tahajjud, mo pe koz kiksoz ki faraz. Pena boukou sa, hein? E kiksoz ki haram osi, pena boukou. Alor, kan enn mousalmann, li fer so bann faraz, li kit so bann haram, li rant dan serk de bann muttaqin. Kler? Mo finn explike dan hajj, li bizin taqwa. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Approvisionne-vous. Le meilleur des provisions, c'est taqwa. Kouma li pou gagn sa taqwa la pou al fer hajj? Mo finn explike. Zot kone konbien larzan mousalmann depanse dan kourbani? Konbien zot krwar? Dir mwa, kisannla ki konn sif? Sa kourbani fek traverse la, la konbien kas nou depanse kominote? Konbien? 500 milion apepre. Bann la dir 650 milion. Sa 650 milion la, se enn gran som sa. Sa, se enn som enorm ki mousalmann inn depanse dan fi sabilillah. Esey imazinn ki mo pou dir zot matematik la, mo pe koz matematik. Premie zafer, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Allah rekonpans sa 650 milion la par 10. Li fer 6.5 bilion. Right la, nimero 1. Answit, Allah dir, وإلى 700 ضعف. Par 700 fwa. 6 bilion par 700 fwa, kouma li fer? Li inn ariv enn sif ki mem mo pa konn dir sa sif la. Savedir sa larzan ki mousalmann inn depanse dan kourbani ki fek traverse, Allah subhanahu wa ta'ala, par matematik Koran avek Sunna, li bizin miltipliye par 700 fwa plis 10, par 7000 fwa. Savedir kominote pou gagn sa, Allah pou retourn sa. Right la? Selman le problem ki ete zot krwar, bann frer. Ki problem? Si pena taqwa, sa larzan la pa mont lao. Allah inn fini dir dan soura Hajj, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Allah, kot Allah ni disan, ni laser pa pou monte, parey kouma bann moushrik ti pe krwar, zot ti pe donn disan pou zot idol, zot ti pe donn laviann pou zot idol, zot ti pe donn amanze pou zot idol, zot ti pe donn bann zaba ki zot fer a zot idol. Allah pa bizin sa la. Allah ki bizin, ولكن يناله التقوى منكم, se taqwa ki zot bizin ena kan zot pe fer kourbani. A se moman la, sa kourbani la, li mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma Nouh alayhis salam, so de garson, kan zot fer kourbani, se li ki ti ena taqwa, li so kourbani inn mont kot Allah subhanahu wa ta'ala. Le deziem garson ki pa ti ena taqwa, Allah pa'nn aksepte so kourbani. Kler? De nos jours, nou ena enn katastrof dan domenn de konesans din. Savedir tou dimoun nek vini koz tou seki li oule. E pli katastrof dan mo lavi antan ki enn etidian. Mwa, mo enn etidian, mo pa enn alim, mwa. Mwa, mo enn etidian de konesans, mo pe aprann, mo ankor pe aprann, mo ankor lekol, mo ankor liniversite, mo ena profeser, pe swiv leson. Pli katastrof dan konesans ki mo'nn tande, bann kiksoz pli grav, enn dimoun dir kav ena problem, pran transpor al kot Kaaba, par exanp. Sa bann kiksoz ki pa kav konpran sa. Enn lot kiksoz ki mo'nn tande, ayat Koran ki Allah pe dir dan ayat Koran la, ki bann Nasara, bann kretien, ki Allah inn mansione ki zot pli ena afeksion e pros avek nou, se bann kretien ki inn amenn iman. Allah pa pe dir tou kretien ki pros avek twa dan Koran la. Bann la lir ayat Koran la, li ziska Soura Maida, verse 82, zot aret lir li lamem. Zot pe dir ki لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأنهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Zot aret la. Ayat Koran la kontign dir, وإذا سمعوا, sa bann dimoun ki bann ruhban, sa bann pret, sa bann mwann ki dan ibadat. Ki kalite ibadat? Pa pe dir Isa alayhis salam garson Allah, non. Pa bann la pe dir Isa alayhis salam dan Trinite, non. Pa bann la pe dir Isa alayhis salam Allah, non. Pa sa bann kretien la ki Allah pe dir. Sa bann kretien ki pe dir Isa Rasoulullah. E sa bann kretien ki pe dir Isa Rasoulullah, kan zot tann ayat Koran inn desann lor Rasoul, zot amenn iman, zot vinn mousalman. Sa ki pe dir dan Koran. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. Sa ayat Koran la, kontinite de lot ayat Koran. Mo pa pe konpran, nou ariv dan 2022, eski mousalman, enn tigit lintelizans, al pran tradiksion la, al lir, pran tafsir Ibn Kathir, pran Qurtubi, pran Tabari, pran Baghawi, pran Ibn Kathir, pran Adwa'ul Bayan, pran Ar-Rumi, so tafsir Ar-Rumi, Tafsirul Ma'ani, pran tafsir, kouma apele, Sulaiman, Muqatil, pran tafsir As-Sabuni, pran tafsir, pena okenn tafsir, 100 %, 100 % tou tafsir dir ki sa bann dimoun ki pe dir Nasara dan sa ayat Koran la, se bann dimoun ki zot, zot amenn iman kan zot tann ayat Koran inn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, nou pe aplik sa lor Poutine. Nou pe dir sa ayat Koran la pe koz bann kouma Poutine. Allahu Akbar! Tou sa bann mufassir, mo pe dir tou mufassir la, bann frer. Mo pa pe dir ena enn mufassir pa pe dakor avek sa ki mo pe dir la. Mo pe dir tou tafsir ki existe lor later pe dir ki sa bann ayat Koran ki Allah inn dir, Soura 5, verse 82, li kontign dan 83, 84, kot Allah dir, وإذا سمعوا, sa bann kretien la, kan zot tann, ما أنزل إلى الرسول, ki'nn desann lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Zot kone ki zot ti pe swiv Isa alayhis salam, e sa ki'nn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se haq, ki zot dir, يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. O Allah, nou finn amenn iman, ekrir nou parmi bann seki inn temwagn la ilaha illallah. Ayat Koran la kontigne. E bann la aret sa ayat Koran la. Dan lemond, hein? Pa pe koz lokal la. Aret sa ayat Koran la lor 82, zis pou inkilke bann konsepsion ki fos. Kifer mo'nn explik sa la? Dir mwa. Kifer zot krwar mo'nn explik sa bout la la? Kifer? Parski taqwa avek konesans. Si bann mousalman, zot met an pratik lord Allah ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir li vinn enn muttaqi. Kan li vinn enn muttaqi, Allah pou ansegn li. واتقوا الله ويعلمكم الله. Kan enn dimoun vinn muttaqi, li anvi haq, li anvi laverite, li anvi Koran, li anvi Sunna, li anvi vinn pie, li anvi rapros avek Allah, Allah ansegn li, Soura Baqara, verse 282, pli long ayat dan Koran, ki ayat Koran la pe dir? Li dir ki ete, واتقوا الله ويعلمكم الله. Enn. Mo donn zot enn deziem solision ki taqwa done dan le domenn de konesans. Kan dimoun pe dir, to kone, nepli kone kisannla pou swiv, sannla la dir twa bon, lot la dir twa pa gagn drwa, sannla dir twa gagn drwa pran zakat, lot la dir twa pa gagn drwa pran zakat, sannla la dir twa gagn drwa pran li kom kamarad, lot la dir pa gagn drwa pran li kom kamarad, lot la inn dir mwa koumsa mo nika inn konte, lot la dir mwa mo nika pa konte, lot la dir mwa mo divors inn fini konte, sannla la dir mwa mo divors pa konte. Kan ena sa problem la, Allah inn met enn solision dan Koran. Soura Anfal, verse 29. يا أيها الذين آمنوا, o bann ki ena iman, إن تتقوا الله, to ena taqwa, يجعل لكم فرقانا, Allah donn twa enn masinn. Kan to ena taqwa, sa taqwa ki Ramzan inn vinn obligatwar pou nou gagne la, kan to gagn sa taqwa la, Allah donn twa an kado enn masinn ki apel Al-Furqan. Ki vedir sa masinn la? Sa masinn la, li kan to pe gagn problem pou konpran, nek met masla la dan sa masinn la, masinn la pou dir twa rouz oubien ver. Savedir Allah donn enn imandar kapasite de diferansie ant bon ek pa bon. Kler? Right la, taqwa. Right. Problem dan dunya? Zanfan pa pe ekoute? Boukou det? Travay pa pe marse, hein? Problem dan lakaz, tou problem dounia lor ou latet, be bann sahaba osi ti gagn sa bann problem la. Bann sahaba ti ena bann problem dounia, det, traka, ti ena tousala. Koran inn dir, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja", selwi ki ena taqwa, Allah ouver enn sime sorti pou li. Sa se enn solision dan dounia sa. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib", Allah donn li so rizq kot limem li pa pe atann. Ki solision sa? Dounia ou sa axirat? Hein? Selwi ki ena taqwa, Allah donn li so nesesite kot limem li pa pe atann. Dounia ou sa axirat? Dounia. "Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Enn. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Selwi ki ena taqwa, Allah fer so bann zafer vinn fasil. Savedir apre difikilte, ki li pou vini? Li pou vinn fasil. Baze lor kwa? Kan li ena taqwa. Right? Ou anvi gagn barakat dan ou rizq? Allah dir, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw." Si le gens de la société, la communauté du village, zot ena taqwa, zot ena iman avek taqwa, "la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." Nou ti pou ouver lesiel e barakat depi lor lesiel ti pou desann lor zot. Kan? Sa ki ete sa solision ki ete sa? Dounia oubien axirat? Hein? Dounia. Kan? "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw", si le gens de la communauté, du village, de la ville, de sa pays la, ti ena taqwa avek iman, Allah ti pou ouver barakat lor zot. Right? Right la. Vit, vit. "Inna Allaha yuhibbul muttaqin." Enn dimoun gagn taqwa, Allah kontan li. Kone kan Allah inn kontan ou, fini. Fer koumadir ou madam pa kontan ou, ou mama pa kontan ou, ou papa pa kontan ou, ou vwazin pa kontan ou, anplwaye pa kontan ou, ou zanfan pa kontan ou, dan masjid ou imam pa kontan ou, ou mutawalli pa kontan ou, ou vwazin pa kontan ou, tou dimoun pa kontan ou, selman Allah kontan ou, ki ave? "Inna Allaha yuhibbul muttaqin." Alor, kan enn dimoun li vinn muttaqi, yanalu mahabbatullah azza wa jal, kan enn dimoun li gagn taqwa, Allah kontan li. Kan enn dimoun gagn taqwa, Allah so rahmat desann lor li. De. Kan enn dimoun ena taqwa, Allah siport li, ed li. Trwa. Kan enn dimoun ena taqwa, Allah protez li kont difikilte zour qiyama. Kat. Kan enn dimoun ena taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala, si arive shaytan inn anbet li. Enn dimoun ena taqwa, shaytan inn resi anbet li, answit ki pou arive? Allah pou fer li imazine, tadhakkaru fa idha hum mubsirun, li revinn klervwayan, parski li ti ena taqwa, shaytan inn resi anbet li, answit kan so taqwa reazir, Allah ouver so lizie, li trouv plan shaytan. E Allah subhanahu wa ta'ala pou termine, li dir, "Wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun." Kan Allah desid pou detrir enn sosiete, ki li fer? "Wa najjayna alladhina amanu", nou protez bann dimoun dan sa destriksion la, bann ki ena iman, "wa kanu yattaqun", e bann dimoun ki ena taqwa. Alor taqwa, li fer nou gagn proteksion Allah, kan Allah inn desid pou pini nou. E tousala, dan Ramadan, nou pe gard roza pou nou akerir taqwa, e apartir la, explikasion la amenn zot ziska la. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Allahumma ij'alna minal muttaqin, dir amin. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المتقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهما سالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا ربنا أدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.